Gate open. Mek I see if Big Wayne deh a dis place yah, yah. Big Wayne, weh yuh seh, yute? Mi deh yah, yuh know, wah gwaan? Yeah, yuh know seh a di likkle regular school money deh I carry fi di I likkle daughter. I see nuff potential inna har, yuh know, yah. Eh? Yes, I. Uncle Bingy! Wah happen, mi likkle friendy? I do well in my social study and mathematics. Now you can buy me that dolly weh you promise me. Yes, you deserve it. Tabia! Yes, Daddy? Move when yuh see big people a talk, nuh man. But Daddy, mi just... Yuh chat too much too, man. Shut up yuh mouth and go one side, man. Gyal, yuh want mi gi yuh something fi bawl fah? No, yah. Yuh cyaan tell di yute fi shut up dem. She lucky. She lucky, Bingy. No, yah, no. Wah yuh mean? If yuh tell di yute dem fi shut up, dem a go shut down, yah. Yuh a go mash up dem self-confidence. Bingy, mi cyaan tek di bag a Selassie I and God so love di world and I... Yuh know weh mi a tek yuh pon? Wah dat, yah? Yuh know seh a one likkle ting a gwaan round yah? Yeah. Mosquito man dem run in and knock bout four a wi soldier dem, yuh know. A bwoy name Mosquito try do di killing, yuh know. Weh yuh seh? So right now, mi a look a piece a food fi buy two extra machine and couple binds. Cause yuh done know di something set, yuh know. But memba mi a lock yuh sight sed way, yuh know, memba? I know dat, yah, but I cyaan support di violence ting weh di I dem deh pon, Rasta. Yuh always inna dis. So yuh feel seh mi a idiot? How yuh mean? Most a di I dem weh inna badness nah bad fi necessity, yuh know, yah. Unu a bad because a I. So mi a bad fi I? Yes, I. Mi Bingy, right? Yeah! Most time yuh go inna some area weh seh dem volatile, no war not going on, and if a dance a keep and artist show up inna dance, unu a gi dem big long AK like unu live a Afghanistan, yah. Hype! Because nuff woman support di foolishness. So mi a bad fi gyal? A dat yah? Every man. Big Wayne, a who yuh seh yuh never want fi see a walk a sell I nana chips again? I nuh hear yuh. Woman, every man weh a do killing have a mother and a girlfriend, yah.